Tab tom kib ntses noj tshais. Muab ntim koj yawm kiag. Muab daim nplooj laub, muab ntim no, coj tswv ntim tej. Kuv ev ntses. Ib ntses xyu kuv ev no, cas tsis tuav koj txob sawv pov huv. Koj txob nyob hauv lub nab ne npau lus ne. Tab tom kib ntses noj tshais. Noj tshais tas ces mam moog rau mam moog. Kuv nab yog ntxhuav tag koj. Tsis muaj roj li. Qe koj puas yog? Txob. Pag dlej no mas ntxuav xa xwb. Nag pw qhov chaw zoo no pw ib hmos. Pob zeb pob tsuas no xwb. No peb tuaj puag tid tuaj, tid roob pw tuaj. Koj ua nplooj ko koj nrhiav lub zeb tais. Lam hais lawm yog. Ua ob lab. Yog quav ntses ua kib qhuav kib xyov ne. Kib kua. Yog quav ntses ua kua.